Wis sing suara kowe. Kali ini kita mancing di mana ini Mas Eko? Ini nganu ini Rawa. di Rawa lihat ini di alam liar ini. alam liar. Ini jomblang ini. Ini jomblang namanya. The best of jomblang. Iya. Ini loh, ini ditarik Mas Eko. Iya, ditarik. Luar biasa sekali nih tarikannya. Ya sekali. tarikannya ini. Tolong ya di-subscribe, jangan lupa. Di-subscribe. Ini tutorial ya. Pesan-pesannya buat siapa Mas? Nganu buat itu Om loh. Purnomo, Om Purnomo. Sepeda. Sapa? Sepeda Arif sepeda. Ya kuwi bereng kuwi. Kita nggak basa-basi kok, tenang aja. Langsung nggak real basa-basi. ini. Ini real ini, asli ini. Asli. Lihat tarikannya. Jangan lupa ini ya Pakai pomade. pakai pomade. Ini umpan pancing kita ini. Ini ya tarikannya ini. Tangan saya sampai anu Nggak kemeng. main-main ini. Sampai kemeng Dan. Kemeng ya benar-benar sekali. Sampai kemeng. Tarikannya Jan. Tarikannya Jan. Langsung di itu aja Mas Eko, langsung. Oh, Jan, matane Jan. Video Jan. Oh, Iya. video. Terus Mas Eko. Aduh. Pedot, Cuk. Dulu tarikannya. Oh, luar biasa Baja sekali. ini. Baja. Sampai nganu. Benar. Saya Sampai ganti. nganu. Ganti. Heeh. Ganti Mas Eko, saya coba saya. Sampai nganu. Picek sampai kejeblong saya ini. Picek tenan kok. Nah. Saya wong pengen mencoba. Sampai ini pengen mencoba ini teman saya yang ini. Bersama Mas siapa ini? Mas siapa ini? Mas Koret. Mas Koret. Iya, Jangan lupa di ini, di surprise, Dan produk kami menyediakan umpan pancing pomade ya. Jangan ketawa, picek kowe ya. Lihat ini. Lihat tutorialnya lihat. Ini kenapa Mas Eko kok tidak bisa menggak dia? Tidak mau lagi. Iya. Ini lele apa walet gendruwo ini namanya. Oh, jangan disebut. Ini bahaya ini. Ini bahaya, nggak boleh menyebut kata-kata fatal itu, nggak boleh. Iya, itu bahaya sekali. Masih belum itu. Kenapa dia belum bisa membedok? Tanganmu kaken kiwil ini, Mas. Ini lihat Kaken kiwil. Ini baja. Sampai melengkung kayak gini. Ya, ini import dari nganu. Apa daerah mana ini? Mawot. Semawot ya. Ya. Ini dari baja ini. Dari baja, bukan main-main. Bukan main-main tapi jangan main gila loh ya, itu bahaya. Bahaya. Apalagi mancolin. Ya. Cukup para suhu ini yang tahu lah segalanya. Biasanya ini kalau ngukirnya itu bukan pakai alat gear, tapi pakai tunjukkan modelnya seperti apa modelnya. Nah, modelnya seperti itu ya. Rekan-rekan mau membuat modelnya seperti ini. Pecok ini namanya. Iya, itu seperti pecok dan celurit ya kayaknya. Oh, lihat gelembungnya lihat. Ini gelembungnya ini. Ini hampir ditarik ini. Ini sangat ini. Ini kita ada di jomblangan yang sangat angker. Jomblangan sangat angker ya. Ya. Delok matam iki jomblang yang paling angker. Dari sini, Mas. Iya. Iya sekali. Itu nganu itu namanya apa itu? Melandingan. Sama itu yang dibuat kulup itu Rawe. Iya. Biasanya Bos Arif senengane rawe ngene iki. Oh, iya. Kenapa ini kok belum ada tenggaan, Mas? Belum ada tenggaan. Kayaknya dia tadi pas saya tarik itu kaget ulutnya itu. Kayaknya ini kok ditarik. Itu. Tapi digeret. Iya, digeret ini. Bentar. Kurang jeru ini. Ini lubangnya 80 juta ini, 80 juta ya. Lubang mengkecebek ini kalau kata Yuyun mengkecebek. Mengkecebek bahasa Yuyun. Itu namanya kurang perowo-owoan Mas Febri itu namanya. Kurang perowo. Ini lihat ini. Oh, ditarik. Ditarik ini. Wah, luar biasa sekali. Kami nggak tipu-tipu loh ya ini namanya ya. Ini airnya ini tak tak cedakno. Dicedakkan. Iya, cedakkan. Lihat tarikannya itu. Oh, begitu kencang sekali ya. Kamu aduh, rawi gatel koyo iki. Aku nek rawi. Ini kok belum dimakan iya kok cuma digini ini. Kita jangan sampai kita di PHP loh. Yang bisa kita itu harus mem-PHP dia. Tarikannya luar biasa sekali ini. Apa kita perlu perlu pacul untuk menggalinya? Iya. Ini saya khawatir ini bukan mulut, ini bajul. Ini bajul. Waduh, waduh. Ini kenapa ya kok bisa tarikannya itu tarikannya lihat. Tarikannya perlu saya begini. Iya, gimana seperti itu. Iya. Waduh. Itu gimana itu?
Wah, kamu narik apa itu? Slender itu. Waduh, luar biasa itu. Nah, mana ekspresi senyumnya itu mana? Nganu iki. Oh, ditarik. Wah, luar biasa tarikannya maut ini. Ya, luar biasa ini. Waduh. Nah, coba ganti saja. Saya pengen mencobanya. Lihat ini umpannya saudara-saudara. Waduh, Nganu. sampai bengkong kayak gini. Sampai bengkong ini. Ini suatu penghinaan buat kita itu. Penghinaan ini. Suatu penghinaan. Wah, bahaya ini. Coba saya nganu. Ganti. Iya. Ini kelihatannya sangat besar sekali pemirsa ini. Kita hanya ganti posisi. Ganti posisi ya. Nah, Nggak biar masalah. semuanya itu nggak pada Iya, tegang, biar tegang. kaget gitu aja. Meskipun kita belum boleh tapi tetap semangat. Tarikannya langsung sambar saudara-saudara. Wah, Wah, ini kayaknya ini bukan main gila lagi ini namanya. main serong ini namanya. Main serong ini. Tarikannya itu gimana? Lihat pemirsa. Lihat, Pancing saya. lihat saja becek. pemirsa, ini gimana nanti dia menarik-nariknya. Saya hanya mengkiwil-kiwil saja, ya mengkiwil-kiwil. Lihat ini hanya mengkiwil saja, tapi kita tunggu saja, nggak usah bosan-bosan Iya, sama nggak saya usah ya. bener. Pokoknya jangan lupa di like, subscribe subscribe. ya. Nah. Masih bersama ini nganu apa? Ngitil. Tim ngitil. Kita channelnya apa Mas? Channelnya belum? nganu, apa? Sugiono masih tobat. Jangan. Jangan. Siapa? Channel kami mohon maaf ya untuk sementara waktu channel kami belum dibancai, maka dari itu kita belum menyediakan lah. Iya. Hanya cukup ini. Hanya cukup Namanya ini. hanya Nah, lihat cukup nih. ini. Iya, kami hanya New pomade. Nah, ini buat ini uman sponsor. aja ini. Ini sponsor Iya, ini. sponsor. Begitu banyaknya apresiasi dari kami lihat sponsor kami Kayaknya pomade. nganu Nah, iki. dia masih belum makan. Iya, wedi deh. Mungkin kita harus cari lubang lagi atau gimana nih? Dia mau nganu. Ya coba pemirsa kita iklan dulu mau cari lubang yang lain. Lihat nih masih bersama kita. Apa-apa ya. Tenang, Mas.